Nyob zoo kuv ib tsoom me niam tsev hlub tshua txhua leej txhua tus, muaj ib txhia niam tsev nej yeej xav kom nej qhov chaw mos ob daim di ncauj no nws liab tshiab thiab nws zoo nkauj tuaj, tsis tas li ntawd qhov chaw mos no los nws yeej zoo nkauj kawg li. Tab sis peb xya xya me tub me nyuam thiab peb nrog nrog txiv neej ces qhov neeg chaw mos ntawd nws yeej dub tuaj, ho daim di ncauj ntawd los yeej tsis zoo nkauj lawm na yom. Thiab lub niag qhov no lawm nws yeej tsis zoo nkauj vim txiv neej muab nws tsuam tsuam ntsoog tag li no lawm. Ces hnub no kuv qhia nej hais tias nej yuav siv yog twg nws thiaj pab tau nej zoo na los. Xws li hais tias hnub no yog koj daim di ncauj no dub dub thiab nws muaj cov pob txhob khau nyob rau ntawm no no ces koj los siv lub hwj kub no ntxuav sab nraum na. Lub hwj kub no nws ntxuav sab nraum no nws yuav pab koj ob daim di ncauj no liab tshiab tuaj thiab yuav pab koj qhov chaw mos no, yuav pab koj qhov chaw mos no kom hais tias nws txhob muaj kab mob tsw qab thiab na yom. Ho yog koj xav kom koj lub qhov ncauj no nws me zoo nkauj no ces koj los siv pob no los yog hais tias pob ntsaws no, ok. Pob ntsaws no nws thiaj pab tau koj lub qhov ntawd me zoo nkauj thiab nqus tag nrho tej kab mob lawm. Nej txhia niam tsev tseem tsis paub qees hais tias yuav siv pob tshuaj ntsaws no zoo li cas no ces nej los saib kuv qhia nej na. Piv xam li hais tias hnub no koj yuav tau pob tshuaj ntsaws thiab lub hwj kub mus txog ces koj tsis paub siv na yom. Ces koj muab lub hwj kub no no yom, lub hwj kub no nyem ob txog peb teev thaum koj mus da dej na, koj mus da dej ces koj muab koj tej chaw mos ntub tag, muab koj tej chaw mos no ua ntub tas na, koj ntub koj sab tes tas koj nyem ob txog peb teev rau no. Ces koj muab nws coj los ntxuav koj qhov chaw mos no huv huv tag cov kis no tag nrho tej nom tej plaub no tag nrho tej no yaug pov tseg du lug yaug du lug lawm no ces koj mam li muab lub tshuaj no tho na yom, tho es koj muab ntub dej na yom, ntub dej kom nws ntub ntub dej. Muab tho kiag muab ntub kiag dej no xwb, ok, txhob muab ntub ntev ntev thiab na. Ces koj mam li muab ntsaws na yom, muab ntsaws ntawm lub qhov no na, ntsaws ntawm lub qhov no mus lawm pem kom ploj yag tes no xwb. Ces nws yuav yaj rau hauv koj lub cev hais tias peb txog plaub hnub ntawd, tej tug mas ob hnub qhov ces nws muaj tej vaub tsuab tawm tawm. Txhua hmo koj yeej ntxuav sab nraum no tab sis koj txhob cev tes mus rau hauv xwb ces nws yuav pab tau koj tej vaub tsuab hauv no los yog hais tias nws yuav nqus, lub tshuaj ntawd nws yuav nqus koj tej vaub tsuab hauv no. Thaum ntawd nws muab koj daim di ncauj no kaw los ua ke lawm os, ces nws yuav nqus tag nrho tej vaub tsuab khib nyiab nyob rau no ces peb txog plaub hmo ntawd ces koj ntxuav huv huv tag ces koj mam li cev tes xuas, yog tias nws muaj tej vaub tsuab los los tej no lawm no ces koj yeej ntxuav tas huv huv lawm os, ntxuav koj sab tes thiab tej tshuaj no du lug tej ntawm no ntej lawm na, ces koj mam li cev koj sab tes no mus lawm hauv. Ces koj mam li muab koj sab tes muab me muab muab kom tag cov vaub tsuab ntawd tawm los du lug ces koj ntxuav huv koj lub qhov no rov ntog ntaug li qub lawm no ces koj mam rov muab lub ntsaws ib yam nkaus li qub rau xwb ces nws yuav pab tau koj qhov chaw mos ntawd zoo. Thiab thaum koj siv ces koj txhob nrog txiv neej pw na, ok. Ho yog tias cwj tsis tau no ces koj tos lub tshuaj tawm tag los koj qhov chaw mos rov ntog ntaug ib yam li qub lawm no ces koj mam li nrog lawv pw. Es hmo ua qab ntawd koj mam siv tshuaj xwb los yeej ok. Yog